Boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong! Kumusta you? Oy, 24 minutos na nakalabay alas 4. Lunes kita nga adlaw, Enero a 12. Siyempre, Lunes, busy-busyhan. Diri la kami kuno nagpipinaka-busy. Pero as in, super okupado, ilabi na an aton mga kasugbong. Ta hala, bisan da man kamo hit damo iton iyo kalibangan, yana nga adlaw han Lunes. Bisan kon tikakulop na, 25 minutos an nakalabay alas 4. Pero gipihi, ano, kay giupay iton amon panahon. Tikang pa kanina han morning, didi naman ha syudad han Borongan. An am kinahidlawan nga hi Sister Sun. Nasiring it mga girls, Mister Sun, pero hi SM Nabelon hit Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog, sister, o whatever. Basta nagahatag, ano, mga my friend, hin dagaang balitaw, thanks God nga maupay iton aton panahon. Bangin da man kuno kam rumiklams in magmapaso, badaw diri gad kay sobra na at nga uuran ha naglabay nga mga adlaw. Sumada naton mga kasugbong nga mga parag-uma. Kamusta you? Sana tuloy-tuloy na ba o damain nga paghira tikang hit nga mga kusog nga mga pag-uuran para kita in makaarangkada na hiton pananom. Labot la hita humay, ta mga utanon, ilabi na dinhi ha aton nga waray pa kita hit nga kinabag-o nga mga ano ini, nga pangnananom nga bisan mapupudos, sobra liwat nga adlaw nga naproprotehiran iton aton mga tanom. Pero tipakadto na gad man kita hit. Kaya la, no, mga kapatid, mag-i-invest liwat kit. Sige, mga risgar na la kit. Aton singabuton ini nga maupay nga panahon. Sumada naton mga risgaduan nga mga parag-uma. Ikaw it amon sinasarigan para namon may chibabam kirikisi timo. Balitaw para na may igsara nga mga utanon tigto yana, Kuya RV, as in, super mahal ita mga utanon, ilabi na kay off season. Pero kinahanglan ta man hit, ano, mga kasugbong, para magin himsog iton aton panlawas. Para kita masasarigan nga mga kasugbong. Siyempre, kinahanglan healthy po kita, mga my friend. Sige, balitaw, uy, kami nga hi Kuya RV, updi kami niyo, mga kapatid, hiton panungbalay. Pauswaga kam. Kay magchichikahan kita, partikular na siyempre, aton i-share an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA, adin mga paanunsyo liwat. Adton mga buhatan ni Mano Gobyerno, ilabi na an ginkakabisihan yana han tanan nga mga LGU, an nagpapadayon nga business permit renewal nga waray kaakibat nga penalidad. Uy, sugad man an pagbayad liwat han RPT, uy, singabuton naton. An gratis sa aton ni national government pag-condone hadton mga penalties, ano, hadton aton mga muruso nga mga kabaraydan han buhis hadton aton mga propiedad. Madali na kaya matangpos hadton deadline. Ay nga naton liwat i-share, kadugangan man dadamain. Yay. Aabaton ta dida main, bisan kon talalilain, pira la ka sentabo. Dida hiton aton tatapuon dida man kita hin pira ka sentabo nga increase dida hiton taripa hiton aton electric bill. May-ada pinaka-latest nga gin-post adton aton mga kasudbo han ESAMELCO. Pero kon ano mait nga mga kabaraydan, permi it hiya may katugutan tikang naman ha ARC, Energy Regulation, anay, kadi unta. Bang kita mag, basta it si commission, regulation, anay, para sureness didi iton aton impormasyon. Adi, with, tanan it may katugutan, tikang, adi, Energy Regulatory Commission. Ngan, siyempre, aton daman isi-share adton padayon yana nga pagtutok hadton mga resgaduhan liwat naton nga mga kasugbo han Konseho han Syudad han Borongan hiton pagmalakahapsay hiton amon proposed 2026 budget hiton syudad. Pero antes pa man kita kumadto ha unhan, uy, may naton mga my friend nga nagbe-birthday yana. Uy, an aton ini kasugbong didi naman ha City Social Welfare and Development Office, ngada kan iyo Kuya Ronnie Afable. Sugad man an aton liwat my friend, hi Rowena Lubino. Ay, kakilala hi Rowena, nag-birthday an Domingo nga adlaw. Uy, hi Ramonita, an mother love ni Ate Charmaine Perito. Hi DYOG. Uy, dati in konektado, ano, hi iyo Ate Ramonita liwat hadton DYOG. Kadi liwat ini ha technical division. Yana adton iya birthday. Ngan sugad man an aton batch, nag-birthday daman kakulop. Naligbukan kita. Oy, para ngada han bisi-bisihan. Bisi-bisihan kuno balitaw, ate, hin ano, oy, oo, bisan kon adi tikakulop na, super busy. Sureness an aton mga nagbe-birthday, bisi-bisihan in hira. Ano, ita paghanda. Pero siring pa ni Ate Vicky May Gabilan, han at magbe-birthday kita, ate, ayaw hingalimot hin pagsingba ngan hin pagtaod hin kandila. Thank you, Vicky, adton friendly reminder. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Balitaw, tanan an mga nagbe-birthday naton nga mga kasugbong, hikarami didi ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan, tikang kan Tita Ruth, kan Kuya Yudes, kan Kuya Buboy, tanan an bug-os nga DYES family, syempre kan Kuya RV The Jaws. Kami nasiring, malipayon nga pagsalin-urog adton iyo kaadlawan, adton iyo kumpleanyo, and blessing pa more. Sana mas magin masuna ito naton 2026. Diyos ko no, ate, sureness it. Basta bukas palad kita pagkarawat hit mga grasya ni Dear God. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay kinabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kupiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, mga kasugbong. Kon may-ada kam mga load, oh, syempre, may hit data. O mas man upay pa kon konektado ha wifi, syempre, magigin konektado kamo. Ita DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Kon busy-busyhan kam, tapos diri talaga ka makakapag-watch it live streaming it iyo radyo, paki-download la hadton apps nga PBS Receiver. Kon wara na niyo abigon, kay hain na nga iti yana. Ipinaagi han iyo smartphone, i-download la nasabi nga apps. So, adton PBS Receiver, tapos magpipili na la kamo kon ano nga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko an iyo panmamatian. Syempre, adton Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Yadi na adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA nga aton ig-share. Uy, may good news hira ha at. Matatanol kita hin. Matatanol kita, mga kapatid, ha pagkayana. Kay nasiring hi PAGASA, ano nga yana la? Forever gad kuno it ati. Kay pagpapasko pa la ngani, damo an good news tikang kan dear God. So, tanol it am panmurubuot. Kay adi kuno kami hit mas suna, suna nagtitikang kan Jesus, kan God the Father, the Son, and the Holy Spirit. As of 2 PM today, base hini nga iginpagawas, yes, oo, magin-ano man it ta iyo tuluohan, basta amo la damo it igin-share iton amon pagtuo. Adi adton kanan PAGASA pinaka-latest nga pa-info ha, 29 minutes ago, as of 2 PM yana nga adlaw han Lunes, Enero 12, uy, 12, Kuya RV, may-ada pa good news. Waray low pressure area nga ira namo-monitor para hin tropical cyclone formation. Thanks God. Sana tuloy-tuloy in hiya. Ngani didi naman hadton kanan didi ha syudad han Borongan. Hadton pa-update naman han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office adton Borongan City Daily Weather and Air Quality Outlook. An kanina ini han morning nga ira iga-update na liwat nga 5 PM. Kanina ini han 5 AM. Adton amount of rainfall is minimal. Gutikso la hiya, 3.4 millimeters, tapos an chance of rain in 0 to 15%. Tapos an heat index ay diri gud sugad hin kamadagaang, 23 to 21 degrees Celsius, and aton air quality, gratis da main iton marighom pa naton nga kagab-an in upay. Ini nga mga impormasyon in dida ini nakukuha hiton aton mga kasugbong hiton CDRRMO, dida hiton Automated Weather Station, adto it iya nakaasintar nga ekipahes hiton rooftop hiton CDRRMO, ngan ini nga mga impormasyon in sink in hiton PAGASA. Nagatuturuno it hiya, ugaring la ini hiya in, kuan hiya, specific dinhi naman ha syudad han Borongan. Kay PAGASA, kuan man it hiya in nga general. Luwag it lipgup. Adi naman adton general weather forecast it PAGASA. Nga ira naman iginpagawas 15 minutes ago. Adi in makikita hita ira official FB page liwat, sugad man hiton ira website. Adi, ala, ano an mga weather system nga nagkakasurugbong. Sana diri pagparaksot, kundi pagpaupay hiton aton panahon. Adi, shear line, apektado hini niya, siya na nagpinauran ha aton. Shear line, apektado hini adton eastern section hiton northern ngan central Luzon. Tapos, hanging amihan naman iton iba nga parte hiton northern and central Luzon. Whereas sa iba nga parte hiton aton nasod, so dinhi ha easterlies, so the easterlies, di man gud hiya aton inobserbaran, easterlies, magpabubunok man hiya, diri gud sugad hingka grabe, diri sugad hita shear line, tapos it ITCZ. Pero nagpapauuran da man hiya. Hala, nasiring dinhi PAGASA, unahon ta an aton dinhi. Adi kita hiton ira website, mas masayon ko mag-gets it presentation. Mas masayon ko ba maintindihan it presentation nira, it weather forecast. Siguro an mga, di ba, iton mga estudyante kit Kuya RV, may-ada talaga hat, aton maobserbaran nga may-ada presentation hit mga pag-aradman, o di kaya, ano, may dida nga mga impormasyon nga mas masayon naton mag-gets. May-ada naman medyo nga malinop-linop, hintalali. So, may ganon, balita wa, adi. Adi, Josie Sisista, hello, Ate Sok, good afternoon ha iyo dida. Watching from Dolores, ha Dapdap. Uy, kumusta ka, Jo? Adi, nasiring hi PAGASA, kadi naton an nga diha aton. Hala, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. So, partly man la hiya. So, diri sugad han hadi nga nagdududulmutok, ano, adton aton kalarakan, bisan pa ngani hin gab-i, waray talaga naton kinikita nga bisan naman la usa nga bituon. Tapos pag adlaw daman, as in, sughi nag-iinuraw na gad la daman an kalangitan, di ba? Dida han Sabado, tapos bisan pa ngani han Domingo, iyay, maupay la daman ka nahuraw hin sakadali, tapos nagbububunok da daman. Speaking hit hiton, dara han sobra nga uuran, dara han shear line, an hadi, adto naton mga kasugbong han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, in naghihinangpos ini hira han pagdistribuar, ano, adton mga goods ngadto naman han mga pamilya nga didto han mga barangay nga apektado, ano, hadton hini na nga pagbinubunok. An ira yana, hala, an ira, pira na la nga barangay an ira kakadtuan pagdul-ungi an mga barangay nga wara pa pakakasubmitar han kompleto nga listahan han apektado nga mga pamilya dida han ira barangay. Ngan naururhi daman kay adton mga taga-CDRRMO bangkam nasiring, inuna didi tayat nga barangay, nauna hira kay, hala, hira man an una nakakompleto hin pag-submit han list. Tapos, an niya naman nga adlaw, dara han iba han mga taga-CDRRMO, nga mga personales, in nakatuka man hira didi ha Borongan City Airport, nga may-ada man flight. Sa niya na it nga kulop, I think siguro naghinangpos na ini hira yana, base pa han aton pa nakuha nga info, San Pablo, hala, San Pablo, an durul-ungan pa. Tapos, an may Pangdan, nganhin may-ada pa usa nga barangay kay kakulop, bisan kon mauuran, nagmalaka-distribuar liwat damat hira han mga relief items ngadto han mga barangay nga nakakompleto na pag-submit han listahan han apektado nga mga pamilya ngada han nasabi nga buhatan. Base adton iginpagawas nga situational report, kakulop han kulop. Ngan yana aton da may antabayanan it pinakaurhi, ano, nga situational report hiton CDRRMO, kasumpay hini nga relief distribution. Adi, nasiring didi hin, talaga ini Sherline. Dinhi ha aton easterlies kita, partly cloudy to cloudy skies with mga pagtarias. Ngan, di ba, an CDRRMO, hibubo katiupay adton amount of rainfall, an forecast adton amount of rainfall nga posible naton maeksperyensyahan. Ngan unina, mag-a-update ini hira kon gaano ba daman sana, di gayod kamauran. Ay, naku, no, nay, Ate Sok, maupay kay, maupay na it panahon. Sana diri maglubad, magin minimal la gihap iton amount of rainfall. Nasiring didi, Cagayan, Isabela, Aurora, and Quezon, Sherline an weather system nga ira, ani, nakakaapektar hit ira panahon didto. So, maaram dida ira, nakaka-eksperyensya hin patsara kan mga pag-uran nga usahay papad-isan pa hin mga pagdalugdog. Ngan ha Cordillera Administrative Region, the rest of Cagayan Valley, asya damo ini didto it mga Cagayan, lugin it mga umahanan, mga pananom, cloudy skies with light rains. Mas man-uran, Cagayan Valley, Cagayan, Isabela, Aurora, and Quezon, asya hira didto an mauuran. Camarines Norte, Camarines Sur, ngan Catanduanes, iyay, maaram dida ira, makaka-eksperyensya daman hin mga pag-uran and thunderstorms, dara kan easterlies. Ilocos Region and the rest of Central Luzon, medyo maaram with cloudy skies and isolated light rains, dara han hangin amihan. Metro Manila and the rest of the country, upod na kita hin dinhi, mga kasugbong, partly cloudy to cloudy skies with mga pagtarias, o di kaya usahay mga pagdalugdog. Again, an mga lugar dinhi hiton aton nasod, ginpapahinumdom hiton PAGASA, hiton makaka-eksperyensya hin mga pag-uran, dara han nasabi nga mga weather system, ginpapatagam na la hit posible nga mga peligro. Hin mapupudo sugad hit mga pagbaha, o di kaya mga pagtuno. An dinhi may nahitabo nga pagtuno. An didi ha Barangay Santa Fe, tapos may-ada mga barangay nga naka-eksperyensya hin mga pagbaha. An didto ha San Pablo, dinhi ha Can-aga, ha Siha, asya, basta Siha. Mura na nga it hin masulog, iyay, diretso na it hira nakaka-eksperyensya hin mga pagbabaha. And samtang may pa kita 14 minutos an nakalabay ha alas, may pa kita 14 minutos antes mag-alas 5 para ngada hadton, sugad gud hini nga mga oras, nasiring adto naton my friend didi naman ha City Hall, ate. Basta pag aabot daman hiton alas 4, alas 5, ngada hit pasado alas 5, indamo hiton aton mga kasugbong adto naglalakad hadton ira mga business permit. Ngan ngada ini hira iton natukahan, naka-assign ngada hiton Electronic Business One Stop Shop o EBOS, ini nga pagpapadayon han business permit renewal ngada hiton Enero 20 nga waray surcharge, waray mga penalties, basta weekdays, sugad yana Lunes, a-12 ngada hit a-16, ngada hit Biyernes, ngada hit hira hiton alas 7, didi hit lobby hit City Hall. Tapos, pag weekend, subuot sidngon, didi hit 17 ngan 18, ngada la hit alas 5. Pampadama in, ano, basta weekend, sugad han hadi, pero kay giuran, iman gud maat, pirahi la ito naglalakad hit ira mga kapapilan. Sige, ngada hiton alas 7, yana nga evening, didi naman hiton lobby hit City Hall. Dida naman hita iyo tagsa-tagsa nga mga barangay kadyan, LGU, tanan po it na karasikas iton mga local government unit, iton pagdudumara hit business one-stop shop, e-BOSS, pan-renew iton business permit, ipinaagi hadton IBPLS, Integrated Business Permit Licensing System, nga gin-produce hiton software, nga gin-produce hiton aton mga kasugbong han DICT. Ini na nga online nga business renewal. So, may-ada hit niyo dida i-click-click nga link para diri na la kami ta iyo business establishment maglakad hadton iyo pagproseso hadton iyo kapapilan once an mga requirement in iyo na natuman. O, didto na la it niyo i-upload. Masulod la kamo hita nga system. May dida, ginpapakita ni Kuya RV, adto it link. Makikita it niyo dida hit post, hit BPLO, Borongan City Business Permit and Licensing Office. Tapos yana, waray naman naton binabati nga mahinay nga interconnectivity kay sadto, an iba hit nakadi pa talaga hira ha City Hall, ha BPLO. Didto hira nag-o-online pagproseso hadton ira business permit. Yana, it aada hit e-BOSS, an binubuligan it nira, an diri pa gad sugad hin ka-taken naton nga mga kasugbong. Hira it nag-upload dida hiton system hadton mga kompleto na nga requirement o kapapilan, document nga naakomplisar hadton mga business owners. Nga di naman kita hin ano, di naman kunit aton nga ginsabi kanina. Oo, gutik sugad la ngani in hiya nga ano in, nga increase hiton aton bill, hiton aton taripa hit kuryente, aadi. Abiso ha publiko, 5 minutes, 5 hours ago, nga post hadton aton kooperatiba, Eastern Samar Electric Cooperative, gin-aprubaran han Energy Regulatory Commission, ERC, an pagkolekta han GEA all rate nga nagkakantidad hin 0.0371 cents kada kilowatt hour. Kumbaga, kuan la ini hiya, 3 centavos, haros 4 ka sentabo. Epektibo dida hiton Enero 26 yana nga billing. So, pagbayad naton hit Pebrero, aabaton naton ini hiya. Para han kadugangan nga pakiana hini nga butang, pwede kita mag-email ha geaallcollection@transco.ph. Ano ngani in hiya nga GE, Google ta in hiya kun ano ini nga GEA all. Sandali, waray naman la didi igsusumat kun ano in hiya. Pero kay adi man hi Mister Google, ito kita apuyar. Kuan yan in hiya. GEA dash dash all, asya in hiya adton Green Energy Auction Allowance. A fixed charge, fixed charge. So, asya na talaga it iya charge. Di na it hiya maliliwat. Nga nagkakantidad hin 0.0371 pesos kada kilowatt hour o 3.7 cents. Anin, number 6 series of 2025, Green Energy Auction Allowance, GE dash all, a fixed charge nga nagkakantidad hin 3.7 centavos. Ini daw gud ini hiya, iinkluso na ini dida hiton aton electric bill hit ngatanan nga konsumidor hit elektrisidad starting tinikangan January 2026 nga billing. In starting January 2026 nga billing, adton mga customer na konsumo hin elektrisidad in, ano ini, iga maabagahon ta in, ingan in ini nga charge in ERC approved. Gin-aprubaran han ERC Energy Regulatory Commission. Ini nga kantidad nga 3.7 cents kada kilowatt hour. Madungan in, sige, kay asya na mait, kun ano mait nga mga Ano in hiya, nasiring ni sa Amelco, may didi hira link nga igin-provide para ta in maintindihan. Basta it maaram la kita hit sugad nga mga diskwento nga iginhahatag hiton aton mga kapatid, mga senior C, kun pira it hiya it kantidad ha kabug-osan, ginpro-prorate na mait, ginbabalatag-batag kada kilowatt hour nga dahit nakukonsumo naton hiton mga konsumidor hit elektrisidad. Kun ano man da mait nga mga pagpakaupay hit serbisyo, kantidad da mait, kun pira it kantidad hit. Ginbabalatag-batag da mait hiya. Ginpro-prorate. Sige. Again, ini nga paanunsyo, approved daw gud ini hadton Energy Regulatory Commission, ERC. Uy, adi na aton didi, my friend, hi Marcos Cinco. Good afternoon, ate. Pa-shout out kan Boss Onik. Birthday niya kanan 50, uy. Golden boy. Wala bang kombitasyon? Uy, adto hira, nagkukulaw hita motor pa motor pool. Sige, ka mag-alas 5 naman. Pwede na magkulaw. Nalinya na kam didi tayo biometric. Di ba, litaw, diri po it ano kuno, ate, pwede mag-undertime bisan usa ka minutitos. Sige, balitaw. Kumusta kam dida motor pool? Ay, wara ba pa Albericias? Blowout hi iyo Sir Ayi. Sumati kam didi kay matimpaog kami ngada. Bisan it kon makuri pa it pagsakay hit tricycle, pagtutul nam pagbabaktas. Balitaw, paki-congrats kan iyo bossing, kan Sir Ariel Cuna. Dati naton in kasugbong didi liwat, ano, ha Sangguniang Panglungsod, hi iyo Kuya Ayi, antes pa man hiya mahingadto ha GSO. Thanks much! Pwede naman ka Marso 5, kay may mahinira mga smartphone. Kung busy-busyhan ka, di ka makakapag-watch hiton live streaming hit iyo radyo. Di ba, it at mga cellphone, usually, it ada hit namomonitor naton, it FM. Pero yana, it mga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, nga mga istasyon, mababatian it niyo, it mga istasyon tikang ha Batanes, ngadto ha Jolo, ha Tawi-Tawi, nga mga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Iyo la i-download dida hito, it nga apps nga PBS receiver. Tapos, diri niya nakaon hit espasyo it iyo cellphone. Kay di man hiya mabug-at nga software. Tapos, kuan da man hiya, diri da man hiya nakaon hit atlo, diri dako it iya konsumo, diri gud sugad nga kaiibanan ita iyo mga loaded diyan. Tas kon busy ka, pwede na la kam hita manmati, kaysa naman hita Radyo Puno. Pari na mga ni, yana, Abigon, ano, my friend. Iyay! Mga alas 5 naman, adton ginkabisihan, ano, an gintratratar yana iton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, adton proposed 2026 nga budget iton city in the tune of 1.6 billion pesos. May-ada gutiay nga lapos. Tapos, base adton secretariat ate in 14 na nga mga budget han mga buhatan adton natratar. Tapos, nagpresentar liwat adton aton mga kasugbong han Borongan City Schools Division, adton ira ginkikinahanglan nga budget para hiton ira ikakasa nga mga programa, mga proyekto, aktibidad, yana nga 2026. So, para ini adton aton mga patata, mga pasirong, adton aton mga learners, siyempre, sugad hita Ebraa, iton LGU man gihit it ano, bisan pa kamo hit diin pa nga mga lulugar ha Pilipinas, it LGU hit it nagapupundo. Tapos, preparasyon ngadto hit Ibraay, concentration training, tapos it yana nga RFOT, pagprepara, yana gindudumara nga RFOT, pagpreparasyon it ngadto naman hiton division la anay, ano, kanan Borongan City Schools Division nga Festival of Talents. Tapos magprepreparar da man hira it ira no pag-contest ngadto ha regional nga level. Lakip it han ira gin-aro nga pundo. And it press conference, pag-join hiton aton mga learners it press conference ha division, ngadto ha region, nga national level. Parehas pa liwat it nga Science, Technology, and Mathematics Fair. Dinha division, ha Borongan City Schools Division, ngadto ha region, may palarin pa ngani ngadto ha national. Oh, di mamas man upay, lakip hadto ira gin-aro nga fund. And ita pagtukod naman hin mga temporaryo nga mga learning spaces hadton aton National Agricultural School ngan Pinanag-an National High School. And the tune of, I think, 1.8 million pesos. So, sugad na la it, ano, hit pagsusupport hiton mga LGU, sugad it syudad han Borongan, ngada naman hiton mga programa, aktibidad, proyekto nga ginpapatuman hiton Department of Education. Tapos, an mga nagbabayad han RPT, di ba hiton iyo buhis, pagbabayad hit buhis, makikita it niyo, may didto, di ba, Kuya RV, may didto SEF, Special Education Fund. Usually, it mga LGU, dida it nira kukuhaa, dida it nga SEF, it nga pundo nga gagamiton para nasabi nga mga programa. So, an mga nabayad han RPT, damo pa naman yana, dida syudad han Borongan. Puntok, dida hita City Treasurer's Office. So, kon nagbayad ka man buhis, katinga hit ngadto hit SEF. So, makaka-contribute kamo hit, makakaamot kamo hit ngada hit nga mga kagarastuhan hiton aton mga patata, hiton ira pag-join hit nga mga aktibidades, Ibraa, press conference, Festival of Talents, et cetera. Pero an gagamiton hat, an, karon, an makukuhida yana or an freebies? Basta siya an ginsabi hadto han amon budget officer, ni Attorney Joyce, ngan adto nga mga igin-present han taga City Schools Division, gin-iristoryahan daw gud it hiya dida naman hadton City School Board. Uy, tahala, nagsusobra na kita hin 1 minutitos. Masalibadyo na kita, nahabol pa hi Ate Jennifer Gulmatico. Damo nga salamat, Ate Jennifer. Ngan ngada liwat kan Nanay Mirna. Sa ngaran po hit bug-os nga DYS family, thanks much ngada hadto nanmati radyo, nag-join na live streaming, ngan ngaran po hit bug-os nga DYS family, hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, Ate, thanks much, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan sugad man didi hiton aton ka-partner, an Master Control, ngan syempre an aton nagin-surok hin mga balita. Didi naman hadton aton mga tinampaugan nga buhatan, didi ha City Hall, partikular na, ano, didi ha Sangguniang Panglungsod han Syudad han Borongan, BPLO, ngan hadton aton dinhi liwat ha City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pero antes pa man kamo, antes pa kita pumakli, antes kita magsarayaw han pinakahiluag nga dance floor ha universe, didi hiton Ballroom ng Bayan and More, magbabalita anay kita. News update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ini nga balita, may kalabutan ini hadton pinakaurhi nga tinutukan han Sangguniang Panglungsod ha pag-deliberate, hit ira pagdeliberasyon hiton 2026 proposed city budget hit syudad han Borongan nga nagkakantidad hin sobra 1.6 bilyones de pesos. Sobra 1.6 bilyones de pesos nga proposed 2026 annual budget han syudad han Borongan, padayon nga gintratratar hit Sangguniang Panglungsod ha gindudumara nga marathon session han Konseho nga pinangungunahan ni Acting City Vice Mayor SB Member Maria Rosen Daza, nga ginbubuhat ha SB Session Hall ha syudad. Ha pagpapadayon han deliberasyon han nasabi nga budget han Biyernes, Enero 9, gintagad han mga magbaralaod an iginpresentar han Borongan City Schools Division nga ginkikinahanglan nga budget hit Schools Division Office para han implementasyon han magkaiba-iba nga mga programa, proyekto ug mga aktibidad para han tuig 2026 nga nagkakantidad ha kabug-osan hin sobra 15.5 milyones de pesos. An nasabi nga kantidad it iginproproponer nga alokasyon ha masunod nga mga kagarastuhan. Sobra hin 4.4 million pesos para hit 2026 concentration training, ngan sobra hin 6.7 milyones de pesos para hit 2026 Eastern Visayas Regional Athletic Association o EVRAA Meet, ngan sobra hin 1.2 milyones de pesos para hit 2026 Regional Schools Press Conference, ngan sobra hin 734,000 pesos para hit Regional Festival of Talents, ngan 601,000 pesos para hit 2026 Division, Regional and National Science, Technology and Mathematics Fair, ngan 1.8 milyones de pesos para hit konstruksyon hin temporary learning spaces hit Borongan City National Agricultural School and Pinanag-an National High School. Gintagad liwat han Konseho an iginproproponer nga budget han City Legal Office, City Cooperative Development Office, City Public Market Office, ngan iginsayod liwat han City Disaster Risk Reduction and Management Office an ginkikinahanglan nga mga personnel han buhatan ha pagtitindugon nga Operation Center ha Barangay Tabunan ug ha Barangay Camada ha syudad. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid